Tuzaan a zaan nganak donghnak bik tiang sunglawi tein lam a kan hruaitu kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Hallelujah. Hallelujah. Nan fian le fian lo kha cu ka hngal lo nain keimah lei cun ka fiang ngai. Zeitindik nan cohlan ning a si le si lo kha cu ka hngal lo i ka fianmi cu nan dihlak hin cun nan fiang theng lai ti cu ka zum lo. Sinain nan dihlak te zong cun a fiang lomi zong cu nan si dih lai ti ka zum lo i zeimawzat tal nih cun nan fiang lai i a fiang lomi zong cu um phung a si ko. Cun na thinlung in na ruah i na ngeihmi na fian ko hmanh ah khan co le co lo kha um rih i a si zongah ti kha um rih. Chimmi kha fian ko zongah a si zongah na ti lai i a si zongah ti cang hnu ah khan cun zeikhom zeikhom si ah cohlan lo kha a si ko hnga. Sinain Pathian nih biakamnak a bia kong a tuahmi cu ka bia ka thlah lai i a lakin a kir lai lo tiah Jeremiah sinah bia rak kammi hi nihin kan chan tiang a hmaanmi biatak si. A bia kan chimmi tete hi mi zeimaw caah cun sullam a ngei ṭheo lai tiah zumhnak ka ngei. Cun hika Cheres ummi zumtu mithiang nan dihlak cung zongah lawmhnak kan ngei tuzaan hi a donghnak bik si caah lunglawmhnak bia tawite ka vun chim bia ka si. Kan i lawm tuk nan chairman pa hi kan nu le i an khua cu si kaw kan nu hi ka van phak cun Bungkhua ti bantuk poah van hmuh caan ai manh lo an hnu hmai ai mer i kan khua kan phan ti phun khin um i ai nuam ngai. Kan chairman pa zong hi ka hmuh ka na kan biachim i thiam chin lengmang i khi Lai nih phungthluk kan ngeihmi cu a mui in zoh hlah aan in ngai timi bak kha amah bak a si. Biachim a thiam tuk tu kha zungkhan ah kan ṭhu i a halmi cu Kuala Lumpur ah hin motor na mawng ngam la maw a ka ti. Ah kha cu biahalnak a sang deuh bak mi si. Ka ruah ti zeiti le dah ṭhat ka ti a ṭha bik lai ka ti mi cu mawng ngam bak hlah ka ti. Nang ta na mawng ma te duh tawk in ka cheih ko ti. E pu le khua sala kan i lawm tak nan dihlak cungah kan i lawm. Khua kip in a rami Pathian minung nan si hna i cun Pathian nih lam an hruai ning hna nan nun nan thilhruk nan puan ei nan cawlcangh ka zoh tikah nanmah le nan khua cio nan rak umnak in nan ṭhancho dih le Pathian nih thluachuah tampi cio he an hruainak ka hmuh tikah hin kai lawm taktak. Nan kong ah hin Pathian ka thangṭhat i a la laimi zong in Pathian nih hika a ummi vialte caah hin program a ngeihmi thil ṭha kan hmuh rih lomi thil tampi um rih ko lai ti kha ka zum i zeikhuahmanhsehlaw Pathian kha khoika kan kalnak kip ah i tlaih bak hna usalaw a bia hi thei ko hna usalaw kuli ṭuan pah khawh khan Pathian bia theih khawh a si ko. Amen. Atu cu ca ka cawng lio ca cawn lio Pathian bia ka thei kho lo ti bantuk phun khi si lo i kuli lek pah pacawmnak rian ṭuan pah thil tampi na tuah pah bu hin Pathian bia hi kartenh awk a ṭhami si ko caah Pathian bia hi run thlah hrimhrim hlah. Kan i lawm tuk ti kha Cheras i ummi zumtu Khrihfabu chung i ṭuanvo ngeitu nan sinah lunglawmhnak bia van chim ka duh. Cun Central lei in hika kan chairman le ka kan pastor te an vun kan zulh ah hin kan i nuam tuk, kan i nuam tuk. Hi sia cung hi bia ka kam i Malay ah ṭha tein kan i kom i Laitlang na tlun i khoi maw TABC ka si ti phun um ahcun kei hi ka ṭhawng pah ṭung le na lubuk in kan tlaih ti le ṭha tein na ka philh lo hau lai tiah bia ka tiam le kan philh bak lai lo tiah ti le hi hawikom ṭha tak ah kan cang le ka kan senior pastor pa cung zongah kai lawm. Cun siabik siabik le lam cu Kalaram kan um lio khan ai theimi te kan si. Ka rianṭuantu nan cungah kan i lawm tuk. Cun a donghnak ah kan siachan nan nu zong hmunkhat te kan rak ra hna i ka caan a si khawh tawk chung khan an vun kan telpi i kan i lawm tak, a sunglawi tuk ti kha hika a rami vialte nan cungah lunglawmhnak bia vun chim ka duh. Atu dih hin khoika dah kan kal lai ti kha ka hal lengmang hna. Kan lengmang hna tu hi pulpit hi voikhat kan dirnak khan kan i ziak lo cu khi kan i ziak lo ti cu nanmah zong nih khan nan kan ziak lo, nan kan hem lo. Cun San ṭha khan kan vun i ziak tuk mipi ah khan kan vun i hawikom na kan vun i ziak i kan i ziak bak ah khan hmun dang ah khan kal ṭhan ka si. Zei khin lai lo te cun aw tahchunhnak ah khin keimah zawn ah cun a tla deuh lo i bawlung a chuihmi nih an bawlung kun kai ziak lo an timi khi mai ah khin ai lawhnak te khi um ve phungchim ah in mu. E atu cu Cheras kha kan van i ziak tuk i a nuam tuk kan van ti bak ah hin thaizing hi kan hmuh bal rih lomi khuazei ah dik kal ṭhan si lai i thla rak kan campiak peng ve law hmun dang zong ah ti te hin tlawmtamnak nak zong khan a rami vialte he lumsa tein Pathian bia kan chim ṭhan khawh nakhnga caan ngeitu thinlung ngeitu Pathian a si caah thlacamnak in rak i zuldawi hna usih. Cun atutan kan cawnpiaknak hi cauk khan a si caah Galati kha si i caan na ngeih sual a si siah cun ka kan fale tu chan cu a ṭha tuk i YouTube an kan chiahpiak i rak dawi peng u law khika center kan chimmi zong kha biahmang ai tlaih khawhnak ah rak dawi law tu hi tuzaan hi a donghnak si lai i dal nga tang rih dal ruk tang rih i dal nga le dal ruk hi Khrihfa nun khi va si cang. Dal nga le dal ruk khi Khrihfa nun si i khakha hmun dang i kan va chim lai tikah khan hika han vun ngai ve chih u law ti kha kan siaherh taktak hna. I kan chairman pa le bang nih cun ah program hi phundang deuh tein rak suai selaw senṭha nganpi ah khin sau deuh te khi rak hmang u selaw rak ṭha hnga ti hna khi van ruat i minung kan tam khua hi a ngan tuk tikah ka ti ti awk zong kha ṭha ve thlu lo i sinain YouTube a um ko caah khan na rak dawi lai i nangmah hrim nih hin Galati hi rak rel ve law kan na relmi khan tampi na fiang cia lai. Na fian deuh lomi kha sermon te khan na vun ngeih a si siah cun Galati na fian bak asin khamhnak na fiang ko lai, na fiang bak lai. Hi uk tawi te ṭung a har bakmi hna a kan hnawh bakmi cauk a si. Cun Galati peng i ummi hna i an boruak le an sining le Laimi kan boruak hi ai khat bak a si caah hihi kan ca ṭha tuk in ka ruahmi si. Nganh lo tein tutan ah hin Pathian bia khamhnak kongah fian lonak ngei lo tein a rak umnak hnga ding kha sawm kan duh hna. Galati a dih khan zei cauk dik kan peh lai cu ka hngal lo i Pathian nawl si lai. Zei cauk dik kan peh lai i hmun thum hmun li a tang rihmi chungah khan cadang peh ṭhan rih ding a si. Cu zong cu online khan kan rak i dawi tawn hna lai ti kha hika siaherhnak le sawmnak bia kha vun chim ta ka duhmi si. Zeidang ka ti hlan ah Baibal ca ka vun rel ta lai i tuzan i nan sinah a donghnak bik zan i hrawm kan duhmi hna cu Pathian khuakhan hi atu tan i a donghnak i ka chim hnga dingmi hi Paul nih nawlbia le biakamnak le vel le zumhnak kong a chim i a donghnak bak khi si ve. A donghnak Baibal ca nawlbia le biakamnak thawng i rocotu sinak kong a vun chim i a donghnak bak le Chelsea a donghnak i ai vun i tonmi hi kei a vung si thiam ngai kai lawm tak i dal li cang 20 le cang khat khan ka rel lai i 30 le cang khat tiang cang hra ka rel lai. Duhsah tein ka vun rel hmanh lai. Nannih phung biatang i um a duhmi hna na vun theihthiam lai dah ka ti. Paul nih ziah Galati peng hi ummi hi nawlbia tang ahcun nan um duh peng, nawlbia tang khan chuak ngat u, nawlbia cu kan ta si ti ṭung lo tiah a ti hna nain nawlbia tang ah um a duh peng rihmi hna nan um sual a si siah cun nannih nawlbia tang i um a duhmi hna phungbia nih a chimmi hi nan thei lo maw? Phungbia nih hin amah kong he dawh ṭha tein ai chim cu. Cu amah nih amah kong ai chimmi hi ngai tuah hna usih ti khi si. A kong ai chimmi cu ka chim zeitin dah nan hmuh ka chim tuah u. Caang 20 le caang hnihnak. Zeicahtiah Cathiang nih Abraham nih fapa pahnih a ngeih hna i pakhat cu salnu sinah a ngeih i pakhat cu miluatnu sinah a ngeih a ti. Sihmanhsehlaw salnu sin i a hrinmi cu taksa sining in a hrin i miluatnu sin i a hrinmi tu cu biakam ning in a hrin. Cu thil hna cu tahchunhnak an si. Zeitintiah nu pahnih hna cu kap hnih biakamnak pahnih kha an si i pakhat cu Sinai Tlang in a si i a hrinmi hna cu sal ah an cang dih. Cucu Hagar kha a si. Zeicahtiah Hagar cu Arabia i a ummi Sinai Tlang kha a si. Atu lio Jerusalem tahchunhnak kha a si i amah cu a fale he sal an si dih. Sihmanhsehlaw van Jerusalem cu a luatmi a si i amah cu mi vialte i nu a si. Zeicahtiah maw hringlo, nang fa a hringlo nu, i lawm tuah, nang nau nganfah a tuar bal lomi, thanuam in thanuam in au tuah, zeitintiah fa a ngeimi nu nakin kaltakmi nu nih fa tam deuh a ngeih tiah aa ṭial. 28 U le nau hna, kannih cu Isaac bantuk biakam fale kan si. Sihmanhsehlaw taksa in hrinmi nih thlarau sining in hrinmi fapa kha a hrem bantuk in atu zongah hin a si ṭhiamṭhiam ko. Kha salnu fa le thlarau i hrinmi biakam fa kha an i rem lo i an i hrem peng. Salnu he an hrinmi tu nih khan biakam he hrinmi fa kha he tiah a hrem i cucu atu zongah hin a si ṭhiamṭhiam rih. Asinain Cathiang nih zeitindah a ti kha? Salnu le a fapa kha ṭhawl hna, zeicahtiah salnu fapa cu miluatnu fapa bantukin rocotu a si kho lo, tiah a ti. Cucaah u le nau hna, kannih cu salnu fale si loin miluatnu fale kan si. Cathiang thluachuah petu kan Pathian a min thangṭhat in um ko seh. Hallelujah. Kan orhlei kut kan vun thlir ta ṭhan hna lai. Jehovah Pathian lawnglawng hi ka Pathian a si. Fapa ngeihchunte kha a ka pek i a ka khamh. Ka chungah thlarau in khua a sa i cu thlarau cun amah cu ka biak. Kan kut kan ṭhum hna, thlacamnak ka ngei ta lai. Hallelujah, dawtu Pathian velngeitu Bawipa, tuzan a donghnak Cheras i ummi Khrihfabu zumtu hna he na bian kan i hawikomhnak he Bawipa, tluang tein le thluachuah rel cawk lo he lam na kan hruai i lam na kan hruai cianak cung le chim awk bia na kan zaangfahmi vialte cungah lawmhnak bia kan chim. Kan i lawm tuk. Na min thangṭha ko seh. Thinlung a ngeitu Pathian, kan ruahnak vialte a dap dihtu Bawipa, tuzan ah na mithiang minung he vialte hika hmun ah na kan pumhmi cung zongah kan i lawm tuk. Kan ram a si lo nain na kan zulhdawi thluachuah rel cawk lo, thlarau thluachuah le tisa thluachuah lam na kan hruai i i pumhnak le nangmah thangṭhatnak hmunhma ṭha ṭha he lam na kan hruai, kan i lawm tuk. Tuzan hi minung lei in kan i hawikomhnak dong hmanh sehlaw na bia in online a lam kip in kan i hawikom i tutan ah na bia fiang rih lomi hna nan fian khawh nakhnga ding ca le a fiang cangmi hna nih na bia thukpin hram an thlak khawh nakhnga nangmah le nangmah i thangṭhat law sunparnak i pe ko. Kan i lawm tuk, kan in biak, kan in thangṭhat. Lawmhnak he na sinah thla kan cam, kan Pa, kan Pathian. Amen. Tuzan i Pathian bia hrawmh kan duhmi hna a tlang i tar ka duhmi cu cang 20 le cang khatnak te kha a tlang ah tar ka duh i nannih phungbia tang i um a duhmi hna phungbia nih a chimmi kha nan thei lo maw? Listen to the law. Listen what the law is saying. Phungbia nih kan sinah a chimmi hi ṭha tein ngai tuah. Listen to the law, what he is saying, or listen to the law. Law phungbia nih kan sinah a chimmi, a kan theihtermi hi ngai tuah hna u sih ti hi tuzan ah a tlangtar in Pathian bia hrawmh kan duhmi hna si. A donghnak a si caah a zan nga tiang kan chimmi kha a tlangtarmi tete ka vun ṭok ta lai i zeidang nan i cinken khawh lo man a tlangtar tal hi cu nan run philh lo ding hi ka vun duh ngaingai. A zan khatnak i Pathian bia kan hrawmhmi hna cu, "Are you redeemed by the blood of Christ?" Jesuh thisen in tlanhmi na si cang maw? Thisen man na si maw? Chiatserhnak in tlanhmi na si ve cang maw? Kei cu tlanhmi dawkaw ka si cang. tlanh na si lo ahcun nikhat khat vawlei in na nunnak caan a dongh te tikah chiatserhnak in na dongh te sual ding hi Bawipa nih an siang lo ti hi. Are you redeemed by the blood of Christ? Jesuh thisen in tlanh na si maw ti kha a zan khatnak ah kan chim. A zan hnihnak ah kan chimmi cu the most misunderstood subject in the Bible. Bible te chungah fian ding thil tampi um, fian harmi thil tampi um. Deuteronomy nih a timi cu secrets belongs to the Lord. Thil thil thup, thil thli cu Bawipa ta a si tiah ti. Kan hngalh khawh lomi tampi um nain hngalh awk dingah ṭialpiakmi kan si caah kan hngalh dingmi thil tampi um. Kan hngalh dingmi thil tampi lakah hngalh kan i harh bakmi Laimi koko ca i harh kan i hngalh harh hngalh kan i harh bakmi cu nawlbia hi si. Nawlbia hi kanmah ta kan rak ruah, kanmah camipuai ah kan rak ruah, kanmah pekmi ah kan rak ruah. Cathiang nih ṭha tein a kan chimhmi cu nawlbia hi Jew mi pekmi an rak si. Jew a rak pek hna zongah hin pennak chung i an luh khawh lainak le an luh khawh lai lonak kha si loin pennak chung i nunphung sikan ca a pekmi hna a si hi zan hnihnak ah kan hrawmhmi hna a si. A zan thumnak i kan hrawmhmi hna cu the result of faith. Jesuh Khrih thihnak i ka thi tiah kan vun i fian i Khrih khamhnak kan vun zumh tikah kan cungah zeidah a cang? Jesuh Khrih ah baptisma kan si. Jesuh Khrih kan i hrawm. A thiannak vialte kha kanmah thiannak ah a chung i i hnim le i khumh cang ahcun Jesuh sinak vialte kha hrawmh dih kan si ti kha a zan thumnak ah kan hrawmhmi hna a si. Zanlinak i kan hrawmhmi hna cu Bawipa ni ah kan hrawmhmi hna cu a sweeter way of calling God and prayer. A thlum al deuhmi Pathian kawh ning le auh ning. A hlan ahcun Abraham Pathian, Jacob Pathian, Isaac Pathian tiah lamhla pin rak kawh tawn a si nain nihin kan nih chan ahcun kan kawh ning ai dang. Jesuh nih cun ka pa tiah a kawh nain zultu nih cun ka pa, Bawipa, Pathian an kawh i an thlacam donghnak ah Jesuh min in thla an cam peng. Jesuh min in thlacam hi zultu fa sinak a co lomi hna ca i thlacam ning a si. Nihin kannih nih ta zeitin dah thla kan cam awk si? Kannih cu fahniang dirhmun a dirmi kan si caah Pathian nih papa ka pa tiah a phei cung bak ah ṭhu in Pathian hngawng i kuh in na duhmi paoh Pathian he a nai bik dirhmun ah ai kom ding dirhmun ah Jesuh Khrist thisen thawngin kan dirhmun thlenmi kan si ti hi a sweeter way of calling God and prayer thlum al deuh i Pathian kawh ning kha kan hrawmhmi hna si. Sinain Pathian cu na thlacam ning a hmaan caah thlacam na thiam caah na thlacamnak a theih cu a si hrimhrim lo. A kawh ning na thiam caah na thlacamnak a theih lai ti kha kan hrawmh duhmi hna si lo. A zeiti na kawh zongah fa sinak na co cang hnu ahcun kawh ning na thiam lo zongah na thiam zongah na thlacamnak kha na pa nih cun a theih peng ko nain fafim le faning cang si ahcun a thlum alh deuhmi ning hin Pathian he kawh na thiam ve maw ti khi hrawmh kan duhmi hna cu a si. Zan i kan hrawmhmi hna cu the hearts of a pastor and the hearts of the member. Pastor i a ngeih dingmi thinlung le member nih a ngeih hnga dingmi thinlung ti kha kan hrawmh hna i pastor nih thinlung a ngeih hnga dingmi ṭuanvo tampi a ngeihmi hna lak i kan hrawmhmi hna cu pastor nih member a zoh hna tikah ai tinh hnga dingmi cu to change his member. A member chung Khrihfabu chung ummi vialte thlen bak kha ai zuam awk si. Zu ding mi nih a ngol bak ding, kuak zu mi nih a ngol bak ding, mi ṭhalo mi nih a ṭhat ding, a hak mi nih a nem ding, a nem mi nih a ha ding, a molh mi nih a fim ding, khamhnak a co lomi nih khamhnak a co ding. Thlen kha pastor nih kan thinlung put si awk si. Member nih kan thinlung put tampi lakah kan thinlung put se hnga dingmi cu kan pastor te hi upat bak ding, vanmi bantukin amah Jesuh bantukin don ding, co ding, upat bak ding si. Kan nun nak i thluachuah kan hmuhmi kha a si khawh chung bakin na pastor te hi na run hrawmh ve ding hi member kan thinlung a si ti kha a tawinak in vun ṭawh ka duhmi si. Tuzan cu a donghnak a si caah hrawmh kan duhmi hna cu listen to what the law is saying. Law nih phungbia nih a chimmi kha ṭha tein ngai tuah hna usih. Law phungbia nih cun zeitin amah kong ai chim, cu amah kong ai chimmi hna cu ṭha tein ngai tuah hna usih ti hi hrawmh kan duh hna i Galati nih Paul nih Galati ca kuat tikah tahchunhnak a tanglei hi atu ka relmi tanglei kha tahchunhnak lawng te si. Tahchunhnak lawng te si cu tahchunhnak cu vun hrawmh kan duh hna i cu a tlangtar tangah cun phungbia nih a chimmi hi ngai tuah hna usih timi tlangtar tangah a pakhatnak ah hrawmh kan duhmi hna cu what kinds of illustration do you need? Zei bantuk tahchunhnak le fianternak hi dah nang na herh phun a si? Zei bantuk tahchunhnak hi dah na herhmi si ti hi a pakhatnak ah hrawmh kan duhmi hna si. Zeiruang dah Galati peng i ca kuat tikah hin Paul nih mi Abraham hi nupi pahnih a ngeihnak le fa pahnih a ngeihnak le a fapa le pahnih an i velhnak le an i siknak le an i ṭhawl an i dawinak hi a chimh hna tiah cun Galati peng i ummi hna hi nawlbia tangah um an duh tuk caah nawlbia tang khan chuah an duh lo caah nawlbia tang i a chuak duh lomi vialte hna an fian khawh nakhnga ding caah Abraham te innchungkhar khar hin nawlbia le biakam kong fiannak a pek hna. Tuzan ah hin ta Jesuh Khrih ra sehlaw zei bantuk tahchunhnak he dah kan boruak le kan sining hi poihpiak duh ah a kan chimh hnga? Tahchunhnak in ka vun chim lai mi zei kong dah si ti khan an vun ngaih tuah lai. Voikhat cu sang pakhat i nu pawl vialte kha picnic ah kal an i tim. Picnic ah an kal i an i nuam tuk i bus hme nawn te khat khan an i ṭamh i bek he nuam tein bus khat khan an kal i picnic an kal. Picnic an kal i vanchiat ah an motor kha accident a tong ciammam i Nu pawl vialte kha nupi le vialte khan thi dih. Thawngpang cung thang ciammam an hung tlung i an vale cu an i pum an ngaihchia tuk i zarhkhatnak an ngaihchia. Zarh hnihnak kha cu an ṭah kha tlawmpal deuh hul deuh. Zarh thumnak ah cun a thi cangmi cu ṭah peng zungzal phung a si lo caah an hun i sersiam deuh i rian ah khan pung hmaan te khan an kal. Mah lakah cun an inn papa pakhat kha ngol loin a ṭap. A hawile nih ziah nangmah lawng matin na ṭah peng. Kanih kan nupi le thihnak an tong i zarhkhatnak kan ṭap, zarhhnihnak kan ṭap, nan ṭah peng phung si lo atu cu kan i hrim ṭhan cang hei teh. Ziah nang na ṭah peng tiah an ti. Ai nan nih nan nupi le picnic an kal ah khan kei ka nupi bus ah khan ai tel ve lo i accident a tong ve lo atu tiang hi ka ngaihchia tuk ka ṭap ve ti. Ma cu tahchunhnak cu ahote khi dah chim ding si? Atu i tahchunhnak kan hrawmhmi hna bus accident an nupi le vialte an nupi le vialte a thi ai a ngaih a chia nain zarh thumnak ai ning cang nain pakhat pa a ṭap pengmi pa an hal tikah zia nang na ṭah peng an ti ei nan nih cu nan nupi le bus accident ah khan an i tel dih i kan nih kan nu vial ṭhutnak a ting lo ai tlum lo caah accident ai tel lo i ka ngaihchia tuk tiah tahchunhnak ka hmanmi hi aho sinah dah chim ding si? Va a dawmi nupi sinah ma chim ding si maw? Nupi ṭha sinah ma chim ding ma si maw? Nupi ṭhalo sinah dah chim ding si tiah cun atu i kan hrawmhmi hna tahchunhnak kha vale caah a ṭhami nupi ca si loin vale ca a sunglawi lomi nupi sin i chim dingmi tahchunhnak si. Tuzan ah hin Paul ra selaw zei tahchunhnak in dah na dirhmun hi an phoihpiak hnga ti hi hrawmh kan duhmi hna si. Tahchunhnak phal ka chim rih lai. Voikhat cu patung no nih a pa kha a hung upa deuh cang i motor te ah khan a khumh i a thil kha a ser piak i ka pa na tar ve cang i tar umnak ah na kal hau ko tiah a ti. Tar umnak ah khan a va chiah. Hringtu a pa kan ti fam cu a fapa ngaihchiat ding kha a celh lo i a fapa nupi mithmai zong kha zohpiak hau ca e a ti. A hrin ciami a fapa nih tar inn a va kalpi tikah dai te khan a mitthli zong kha luan a duh tuk nak khan Luang lo te khan ai sum i tar inn ah fapa te nin chiah. A ṭin lai te a pa nih cun ka fapa bye bye tiah ti bia cahmi cu ka tu le tete kha ṭha tein va ka zohpiak hna tiah ti. A pa cu hringtu a pa cu hung ṭin in hung ṭin tikah a fale tete nih khui pupu ta an ti. Pupu cu khuate ah kal le tlawmpal rak ṭin ko lai tiah a pa nih khan a hlen hna i zarh khat a rau a ṭin hlei lo, zarh hnih a rau a ṭin hlei a donghnak cu a khawk a rak hna ṭah khan ngol. Sinain sau deuh hung um tikah an pu um ti lo hnu zong khan a cit an vun pa deuh i ningcang te khan khua an sa. Cu a pa patar pa a hawi kha ruah lo pin an inn ah a va kal i khoi ngakchia pawl kha vun hal hna i khui nan pu ta a ti hna. Ka pu cu kan hnulei ah khan khuate ah va kal i a rak tlung deng cang lai tiah a ti. Patar pa nih keimah cu pei khuate cu na ra cu na pu um lo tiah a pu kong a vun chimh hna tlawmpal ah khan a pa kha a rak ṭin. Ngakchia tete a pa kha rak ṭin i patar pa he bia an i ruah. Khoi na pa ta ti oh ka pu a tar ve cang i kan nu zong nih hin zohkhenh ai harh tuk caah tar inn ah ka chiah. Phaisa za lakin ka sanh i tar inn ah ka chiah tiah a ti. Cu a pa hawipa patar pa nih cun na ning a zak lo maw? Chikkhat tein vun ṭhu ta, na tuanbia kan chim ta lai tiah a ti. Tuanbia chimmi cu na ngakchiat lio te ah hin na thi rak reu dih na pa nih an dawt tuk i a celh bak lo i a thi vialte an rak lak i ka fa hi ka nunnak bak si ka fapa thi awk a ṭha bak lo tiah a thi vialte an rak hlut i nangmah hi amah le amah a nunnak ai dawtnak nakin an dawt deuhmi fapa na si. Na hung cuza i a tar in zeitindah tar in na chiah na ningzak lo maw tiah a ti. An nupa khan mitthli tlai kan palh tuk an ti motor na lak i an pa cu tar inn ah an va lak ṭhan. Cu tahchunhnak cu aho sin ah dah chim ding si? Nannih sinah chim hau maw? Keimah sinah dah chim hau maw? Kei hi nu le pa chaw le va cun a daw khomi ka si lo nain hringtu nu le pa a daw bakmi ka si caah makha atu nai ka chimmi tuanbia kha kei ka ca lungwak ka herhmi si lo. Ka chim hlah maka kha kei ka ca sullam a ngei lo. Nang na ca ta sullam a ngei maw? Tuzan ah hin Paul kan lak ah ra selaw zei bantuk tahchunhnak in dah nawlbia kong ah hin kan thilri hi a kan phoih piak hna ti hi tuzan ah hal kan duh ni hna si. Jesuh cu mi thinlung a hngaltu a si caah na Bible ca na zoh si ahcun Luke dal 18nak kha zoh law Luke dal 18nak caang kuanak in na rel si ahcun Jesuh nih bianabia pakhat a chimh hna ee ti. Cu bianabia cu ho sin ah dah a chimh hna ti ahcun amah anmah le anmah kha miding fel tuk ah ai ruat i midang vialte kha a zohchukmi hna. Kei cu ka ding, kei cu ka fel, nawlbia ka zul kho, kei cu ka tling tiah mitling i ai ruatmi hna sinah atu i a chim dingmi tahchunhnak a chimh hna ti. Anmah le anmah kha mitling tuk ah an i ruat, nawlbia zul kho tuk ah an i ruat i kei cu Pathian hmaika mitling ka si ai timi paohpaoh amah le amah kha mitling tiah ai ruat i midang vialte kha chuk zoh in a zohmi vialte hna sinah Jesuh nih hi tahchunhnak a chim e ti. Zei tahchunhnak dah chim? Voikhat cu temple ah minung pahnih thlacam an kal e ti. Pakhat cu ngunkhuai khawl a si i pakhat cu Farasi a si e ti. Farasi pa cu hung dir i thla cammi cu Bawipa kei cu ka pawng i ummi hi pa misual duh paoh i phaisa tawngthammi sikan ngei lomi mi bon lo bantuk ka si lo. Kei cu cheuhra cheukhat ṭha tein ka pe, zarkhat ah rawl voihnih ka ul peng. Zeihmanh nupa sualnak ka tuah lo. Ka nupi le ka fale ṭha tuk in ka zoh i hi ka pawng i mi ngunkhuai khawl pa bantuk ka si lo tiah Pathian sinah amah kong kha a chim i thla cam ee ti. Ngunkhuai khawltu pa nih thla cam ve i ani cu van zong a zoh ngam lo i Bawipa hi misual pa cungah zaangfahnak run ngei ko tiah thla a cam tikah An pahnih in an kir i ngunkhuai khawltu pa kha ngaihthiamnak he a ṭin i miding ka si ai timi pa kha ngaihthiamnak a co lo tiah Jesuh nih amah le amah miding ah ai ruat i midang vialte a zohchukmi hna sinah cu minung pahnih thlacamnak tahchunhnak cu a chimh hna. Jesuh hi kan lak am selaw zei tahchunhnak in dah an phoihpiak hna hnga? Nawlbia nai ta pri maw? Nawlbia nai ta ve rih sual ahcun tuzan Paul nih a chimmi tahchunhnak hi duhsah tein ngai ding ah sawm kan duh hna i a fiang taktak i mah Baibal ca hi inn in na ṭin tik zongah nangmah tein va rel ṭhan ve te law nannih phung biatang i um a duhmi hna phungbia nih a chimmi hna hi phungbia nih a chimmi hi nan thei lo maw? Ka chim tuah u. Caang 20 le caang hnihnak ah zeicahtiah Cathiang ti na hmuh paoh ah hin biakam hlun si ka ti kha. Biakam thar i Cathiang ti na hmuh paoh ah hin biakam thar si loin biakam hlun a chim duhnak a si peng ti kha na philh lai lo. Cathiang nih zeitindah ti tiah cun Abraham nih fapa pahnih a ngeih i pakhat cu salnu sinah a ngeih i pakhat cu miluatnu sinah a ngeihmi a si tiah a ti. Sihmanhsehlaw salnu sin i a hrinmi cu taksa sining in a hrin i miluatnu sin a hrinmi cu biakam ning in a hrin e tiah Abraham te innchungkhar khar kong kha nawlbia tang i a um peng duhmi hna nawlbia ka zulh khawh ko nawlbia kan herh ko nawlbia lo hin Pathian lungton khawh a si lo nawlbia lo hin rocotu kan i cang kho lo a timi pawl vialte kha Abraham te innchungkhar khar kha tahchunhnak hmangin an nawlbia hri le hreng kha phoihpiak hna. Abraham kong si caah hi cu a tawinak tein a chim i Abraham kong kan vun hrawm ta hna hmanh lai i Abraham cu Pathian nih kum 70 le kum nga a si ah Ur ram in a kawh i a hmuh bal lomi Kanaan ram ah a hruai. Amah hi kum 70 kum nga a si i an nu he kum hra an i dang i an nu hi 60 le kum nga a si. Abraham 70 le kum nga, an nu 60 le kum nga. Tarnu le tarpa an si. Tuzan ah hin 70 kum nga kan um rua lo te ka ruah i a hlan ah cun phung kan rak chim ah u le nau hna te ka rak ti tawn i u le nau hna ka rak ti tuzan ah cun u le nau hna ti hi ka ngolnak kum hnih hrawng si cang. A ruang cu ramdang kan kal han ka u le hi ka hmu sasai ti hna lo. Khoi maw maw tete khan an atu cu zumtu u le nau hna ti kha Laitlang ahcun chim awk a ṭha ko nain ramdang ahcun chim awk a ṭha ti lo. Kum 70 le kum nga cu Lai kum cun upa ngaingai si cang. 60 le kum nga a nupi amah 70 kum nga si. Ur ram cun an pawk i Kanaan ram an phan. Kanaan ram an phak khan a tupa Lot he khan caan saupi khua an sa i amah kum 80 le kum nga hrawng a si ah khin Genesis dal 15nak ah Pathian nih bia kamhmi cu rocotu fapa pakhat kan pek lai tiah a ti. Mah cun amah kum hi a tlawm bik 80 le kum nga hrawng si cang. Amah 80 le kum nga si cun an nu hi 70 le kum nga si. Nu nih fa nan hrin khawh kum cu 40 le kum li, kum nga, 50 nu nih fa hrin khawh phung si ti lo. Cu nu phung ningin fa hrin khawh ti a si lo caan a nupi 70 le kum nga, an pa 80 le kum nga a si ah hin fapa rocotu pakhat kan pek lai tiah Pathian nih bia kamh. Mah cun aw tiah a zumh i a zumhnak te kha Pathian nih dinfelnak a cohlan piak. Sinain an nu zong cu daite va um ko lo cun nu ṭheu ṭheu hi khuaruah tam cun an si. An nu nih timi cu ei kan pa nang le na tar tuk ke le ka tar tuk cang i zei si dawh kan si lo hi Pathian nih rocotu fa a kan kamhmi hi bawmh a hau ee ti. Pathian minung na thazaang tawite pek kan duhmi hna cu Pathian biakam le Pathian rianṭuannak hi nangmah le keimah bawmh a duh hrimhrim lo, bawmh khawh zong si lo. Pathian na bawmh hnik paohpaoh ah na tlau bak zungzal te na philh lai lo. Amen. An nu nih a timi cu Pathian kan bawmh hau ti. Zeitindah kan bawmh lai ti si? Aw kan sinum nu te Hakar um ko i Hakar cu mino te si. Hakar hi nupi ah kan hal piak lai. Hakar hi ihpi law fapa na ngeih ko lai cu. Mah cucu Pathian nih rocotu fapa timi hi kanmah hi ṭan pah ve hau ee. A zumh ringawt in a ngah lo ee. Nan vun theithiam ma? Hei khi Khrihfa upa chikkhat in vun ka ngaihpi u. Van na kai lai khamhnak kong ah zei nan ti tawn kha tuah pah ve hau kan ti lo ma kha chairman pa tuah pah ve hau i hnek pah ve hau kan ti lo ma kha ma kha bak kha Sarah nih timi ti si. Abraham kan pa Pathian cu zeizong vialte thil ti khotu sinain fapa rocotu kan pek hna lai timi hi bawmh pah ve hau e um sawsawh cun zeitin hen tarnu le tarpa nih fapa cu kan ngeih khawh lai kan pawngkam hi huah ve hau mah hi ṭan pah ve hau tiah nan timi kha ka lung a leng tak. Laimi Khrihfabu nan re theih ning cu zumh lawng in ngah lo tuah pah ve hau i hnek a hau pum zong i hnek nan ti tawn lo ma kha i pheh hlah u thlacam zong i hnek nan ti lo ma kha thlarau rianṭuannak ah hnek ṭan a um hrimhrim lo ṭan a hau i hnek a hau ti hi thlarau ram ah a um bak lomi zumtu nun a si. Hallelujah. A dinhtu khan i dinh i thlarau tu nih an hruai ding ka si. Hnek nun in a chuakmi tuahsernak paoh cu porhlawtnak nih a zulh zungzal. Nai hnek i thla na cam sa cun thlacam lo paohpaoh kha thlacam lo paohpaoh cungah na ai a puang lai. Nubu thlacamnak nan tuah i rawl nan vun ul i chunhlan te khi chunhlan rawl ul zong kha rawl ul si ma si lo maw ka hngal lo i a min cu ṭha nain nihin kha ka fale ca ka hei kuat hna thawng kan i hal i ka pa zeidah nan tuah chuncaw nan ei cang maw ti capo khan rawl kan ul ka ti ala wow an ti oh rawl na ul ṭha tuk cung ti ni khat maw ni hnih maw ni thum maw an ti si lo zing pakua in zanlei pahnih tiang ka ti oh tlawmte lawng mah mah kha rawl ul ko caw Sinain suimilam pathum pali hna tatham cu punghman rawl ei lo ma cu rawl rum lo te kan ei ahcun si kho lo e ka fale ka hei capo hna nak ka si. Abraham sinah Bawipa nih bia kamhmi hi bawmh ding rak si hrimhrim lo. Asinain nu cu i thelh tuk nak an pa kha hi mino deuh hi va ṭhi law tiah a ti. An pa nih ti ṭheo lai te ka zumhmi cu ah kan nu cu ti rumro cun ṭha lai lo nangmah na um ko a ti lai. A hmai kha pah lai lo ka ti. Asinain a donghnak ah cun nuam zong ai nuam pah men lai i an nu ai dia cun va kal lai. Bible ah a nupi le bak nih nupi dang a kawl piaktu hi Sarah lawng a si. Mah cun ma nupi fim tuk an tinak a si hnga. Amah nupi bak nih khan nupi no deuh a hal piak. Pastor pa te hna cu nan nu nih nupi no deuh in kawl piak na na ngaihchia tuk la cu mu. A fiang ko cu. A fiang bak ko cu kha. Pastor pa hi khua lei nan nu nih khan a zei kan ti hnga. Malay le a hla tuk ṭung rawl chuan ti khin kong ah ka lungre thei tuk i makha zawn te khan kan khuami zong an tampi ko kha tiah in ti seh law na ngaihchia tuk ko la cu. Le Abraham zong cu a ngaihchia ma chia lo cu Bible nih a chim lo caah fak tuk va khoih kha ka duhmi si lo i fa cu vun hrin i hodah an hrin cu Ishmael an hrin. Ishmael an vun hrin khan Ishmael a vun hrin i a hrin hlan nau a vun pawi a paw vun ngan khan nu cheu kan ti cu ka bawinu a timi Sarah kha nek hram ai thok. Eh, ani cu fa zong ngei lo ro co tu fa zong ngei lo keimah hi siangpahrang nu ka dir cang ko ti phun khan ai hlok cu. Nu hi nan i hlawh le nan ṭum thlarau a rang. Fa vun pawi pakhat a thlarau kha a vung a kai i a pi rak simi kha lamh a timh. Lamh a timh i nu cheu kan ti cu Abraham kha Saul kha zoh hi na salnu nih lamh le cil a ka timh cang hi ṭhawl hna ti si. Abraham na leh rua tiah ka ruahmi cu Bible ah chim lo na na duh ah na ka halpiak thul na duh ah na mak na ka makter thul tiah a ti rua tiah ka ruah. Sinain nu bia al cu a pasal bak lomi nih nupi bia al cu si khawh lo caah khan Abraham nih cun an nu ti ning cun cu fapawi lio cu a ṭhawl tlang ramlak ah a ṭhawl. A ṭhawl i Pathian vanmi nih a ton i kha va kir law na bawinu kha va nawl tiah a ti. E a va kir i Sarah a lam thlakmi kha a va nawl i ka pi ka ngaithiam ka palnak vialte ti si lai cu a va nawl i an pi nih an inn ah khan umnak nawl a pek. Fa a vun ngei i fa a vun ngeih hi Abraham 80 le kum ruk a si ah fapa Ishmael a ngeih. Mah cu a fapa Israel cu Ishmael cu a hung ṭhangcho ciammam i Pathian biakam ningin Pathian nih thluachuah ka pek ve lai tiah a ti. A hung ṭhangcho ciammam i Muhammad a ngei i Muhammad nih cun Muslim biaknak a chuah i nihin vawlei cung i a buai cemmi Khrihfa vialte kan ral ngan cem hi Muslim an si. Nan umnak ram hi ka aw ka vun dinh deuh ai. Biaknak in kan ral ngan cem a simi Muslim thawhkehnak hi Abraham nupi i thelhnak in a chuakmi si. Muslim nih ral pathum an nei. Ral pathum an ngei. Israel cu nan hmuhnak paohpaoh ah thah ding. Israel hi. A pahnihnak ah America paohpaoh American citizen a sim paoh hi thah ding. A pathumnak ah Khrihfa simi paohpaoh thah ding. Muslim nih ral pathum cu Israel, America, Khrihfa. Hmuhnak paoh ah thah ding. Cu na thah si ahcun van na kai tikah nungak virgin 72 nih an in don lai ti si. Nungak 72 nih don lai cu duh tuk cio hna kaw. Mah cu minung 72 don lai cun vainam thlir cu ni caah cun kan nih banhla thlirnak in an i foih deuh. Vawlei cungah mi tam tuk Muslim kut in thisen a luang cang. A ruang cu Pathian program a si ca zong si lai. Abraham nupi nih Pathian program a ṭanpinak khan ai thok. Ishmael a ngeih tlawmpal ah Pathian nih Isaac cu a vun pek ve. Abraham hi 90 le kum kua a si a cuarpar ai tan i kumza a cuarpar tannak hma Adam kumza a si ah a nupi kum 90 a si. Kumza a simi le kum 90 a simi nupa nih fapa Isaac an hrin. Atu a chimmi hi salnu nih a hrinmi kha titsa in a si e ti. A nupi nih khan Pathian biakam a tlin khawh nakhnga ding ca an ṭang, an ṭuan, a no deuhmi, a no nal deuhmi fapawi khomi sinah fa va hring tuah, i zuam ṭialmal law fapa na hmuh men ko lai tiah hnekchom le ṭanchom in an hmuhmi fapa kha Ishmael salnu he an hrinmi fapa a si. Sinain biakam fa taktak cu zeitik ah dah Pathian nih a pek hna ti cun Abraham leikhel in zeiti leikhel hmanh fahrin kho ding a si lo dirhmun hnu ah an nu kum 90 a si hnu ah fapa an ngeih. Mi zei nu nih dah kum 90 fapa a ngeih bal? Isaac zong hi Thiang Thlarau bak i hrinmi si. Hallelujah! Galatia a timi cu rocotu fapa Isaac cu thlarau in pawimi hrinmi si ti. Mary hi fa pawi tikah pa loin fa pawi. Jesuh lawnglawng hi thlarau in pawimi si lo. Hi Isaac hrimhrim hi thlarau in pawimi fa si. Hallelujah! Hallelujah! Nu tak he an hrinmi fa kha zei ruangah dah an hrin ti cun bia a kamhnak thawng in an hrinmi si. Tisa nu phung pa phung in hrinmi si lo. Ho nih dah kum 90 simi nih cun zei fa he na pawi hnga? Kannih Laimi kum 90 le bang cu rawl zong kan ei kho ti lo, zun ek zong ai fim kho ti lo mi nih khin fa va pawi law, hnukte va din law, a si kho ti lo mi khi si. Sinain kum 90 a simi tarnu nih fa hrinnak a ruang hi tisa si loin zei na si Thiang Thlarau na si ee ti. Cu pahnih salnu sinah fapa a ngeihmi le nu tak sin i fapa a ngeihmi Isaac le Ishmael cu inn khat ah khua an sa i an i rem lo ee ti. Ho nih dah hrem tiah cun salnu he an hrinmi Ishmael rocotu a si lomi pa nih khan rocotu pa kha a hrem ee ti. Mah ca cun salnu le a fapa kha inn khan zei hna ti ṭhawl diam hna a ti. Abraham nih cun voi hnih a ṭhawl, voi khat kha a pawi lio ah a ṭhawl. A hung upat i rocotu Isaac a vun nek le a hrem khan an nufa te khan lo diam in a ṭhawl hna. Mah Baibal hi Galati na fian lo ahcun Abraham hi lu mei bak a si tiah na ti le nupi a duh paoh nai ṭhit i a duh ah ṭhawl duh ah kawh duh ah ṭhawl na ti le mihi Abraham te innchungkhar kha nih hin velngeihnak chan ah cawnpiak duhmi drama a kan ngeih caah a si. Hallelujah! Hallelujah! Sarah nih a langhtermi cu biakam kha si. Ishmael nih a langhtermi cu nawlbia kha si. Hagar nih a langhtermi cu nawlbia kha si. Cucaah biakamnak thawn kan hmuhmi le tisan kan ṭannak, tisan kan ṭan khawhnak, dinfelnak le biakamnak le zumhnak kan hmuhmi hi hmunkhat ah chiahṭi khawh si lo ee ti. Amen. Piangthar pakhat chungah hin thlarau zong hi mithiang i timhpah tuah pah ve a ngah lo hmunkhat ah Ishmael le Isaac khua an sa ti kho lo. Hallelujah. Tuahnak nei bochan ahcun i bochan la law law a donghnak ah chiatserh na si lai kha philh hlah. Chiatserhnak tangah luat ka si cang i Bawipa biakam ka zum na ti ahcun Bawipa biakam thawngin miding ah kan cannak hi nangmah tuahnak le ṭannak le i hneknak in hneknak le minung lei a chuakmi le thlarau hruainak in kan hmuhmi biakamnak hi zeitik hmanh ah fonh khawh si lo. Amen. Amen. Cucu Abraham te innchungkhar khar hmangin Galati pengmi hna a rak cawnpiakmi hna cu si. Kannih kan rak ruahmi ahcun Abraham hi an nu nih duh paoh khin a cil le nal a duh a nupi kha a ṭhawlter a kawhter duh paoh in a ngei kan rak ti nain Abraham te innchungkhar khar hi hmailei velngeihnak chan i biakamnak le biakamnak thawngin rocotu kan sinak le zumhnak tuahsernak thawngin zeitik hmanh ah rocotu kan can khawh lai lonak drama a rak kan piahpiaktu dingah biakam hlun ah rak cantu a si. Hallelujah. Hallelujah. Bible i biakam hlun na rel paoh ah hin drama a si ti zeitik hmanh ah na philh lai lo. Evi le Adam hi Eden dum chung an rak ummi hi pennak hmanthlak si. A piangtharmi hmanthlak a si. Adam le Evi nunnak an ngeih le cangka tein zeidah an tuah te cun Sabbath ni an ul colh i an i din colh. A sullam cu na vun pianthar bak khan kan Sabbath a simi Jesuh ah khan mithi tluk bak khan i dinh ding khi si. Evi le Adam nih a kan hmuhsakmi hi pennak kong a si. Noah te chan ah buanchukcho a tlung ciammam i misual vialte zumlotu vialte kha ti nih a sian dih hna. Mah nih zei drama dah a kan hmuhsak te cun Jesuh a rat te tikah zumlotu vialte thah an si dih lainak le zumtu vialte pennak chung kan va lanh te lainak drama kha Noah te innchungkhar kha nih drama in kan piahpiakmi a si. Amen. Sodom le Gomorrah van in katmai al a tla ciammam an inn lan lo minung vialte khangh dih hna. Zei ruangah te cun Sodom le Gomorrah ah hin Sodomite timi nu le nu um, pa le pa um a tam tuk caah Pathian nih van in katmei a run tlaknak a run tlakternak a ruang a si. Cu nih a langhtermi cu vawlei zong hi nu le nu le pa le pa umnak hi a karh thluahmah le a donghnak ah vawlei hi Pathian nih a hlan ahcun katmei a hman nain atu cu missile bom in vawlei vialte a khangh te lainak drama kha Sodom le Gomorrah nih drama rak piah dih cang. Amen. Cucaah nihin vawlei ah hin nu le nu an i um tuk cang, pa le pa nih um tuk cang. Hi nu le nu le pa le pa i umnak nunphung hi van in mei alh a sawmtu nun a si ti hi na philh lai lo. Laitlang hi Malay ram te hna, ram thumnak te hna cu vun chim lo, Laitlang te hna hmanh a dawk nu le nu le pa le pa um hi a tam tuk cang cu. Voikhat cu sayapa tiah ka ti ko lai. Sayapa nih ka sinah tette khanmi si. Khuate crusade ka tuahnak ah ka fanu nih nupi ṭhit ti. Ka fanu nih nupi ṭhit a fanu hi pa bantuk si. A sam tawi tein ai met i a fanu nih nupi ṭhit. Meithal thal phir kai ken i ka vung dawi hna ti. Ka kah bak hna lai ka ti. Ka vung kal i an inn te ahcun nu inn ahcun ka ti lai cu nu inn ti zong ahcun nu cu si ve ṭhiamṭhiam i nu i a va ṭhitmi nu nih khan ka ti lai cu mah nu inn ahcun me kha ka fa zei kan ti hnga nu le nu um phung si lo i ṭhen ko ka ti hna i thalphir kai put i a fanu fapa dirhmun i a dirmi nu nih cun a nupi i a ruahmi nudang kha a kuh te ka pa kan keng hin na thalphir khan voi khat te ah kan kap law kan pahnih te hi ai ṭhen kho ding kan si lo caah hmunkhat te ah thi law law sih tiah a ti. Ka meithal cu ai lak i a keng phawn ah khan ka sawh te. Ka ruat i mah hrin cia ciami fale meithal i kah cu vomkhuai le ngalhriang si lo ka ti. Ka meithal cu ka ṭhumh i an nupa ka ti lai maw an nunu ka ti lai dah. Inn ah cun ka hun tlunpi hna i eh nupi ṭhi kan si kan ti lai maw va ngei kan si kan ti lai maw pahnih cu khua an sak ve tikah ihnak khaan te kha pek cu ka pek ve ko hna ee ti ihnak khaan te ka chiah hna. Laitlang zong ah hin nu le nuai ummi tampi kan um cang. Kawl lakah cun ti cawk lo an um cang. Facebook na zoh ahcun nu dok pa dok ko kha an lar i nan hei zoh hna i an rawl ei le an ngapi ne zei si lomi khi nu pa ai cangmi pa nu ai cangmi po kha nan rumter ciammam hna ma kha kha lifestyle kha Laimi tiang zong kha a lar ciammam i atu zong nu le nu ai um ai duhmi zong rak um ziar lo hngalh lo si. Pathian nih sualnak hi a fih dih ciocio ko nain nu le nu i um le pa le pa um hi a fih hleicemi nun a si. Amen. Kan Khrihfabu ah kei cu thawngṭha ka chim tawnmi cu nu dok pa dok na si cun hla zong kan remh piak hlah ti kha si ko. Nu dok pa dok simi kha cu hlaremh lo kha ṭha deuh. Larter bak hna hlah an lar sa cun mino tete nih khan mah kha lifestyle ah an i cawn dih le keimah hi hawi pakhat ka rak ngei tangriat ah hawi ka rak ngei cu tangriat i ka hawipa cu nu bantuk bak si a nu ning hi a kal a hi ti bak khan a kalmi si khi a aw a ṭhia te asinain kan nih lio ah nu dok pa dok nu le nu um le pa le pa um kha a rak Kawl holh cun a rak paw rih lo kan ti lai cu mi nun ah tampi um lo caah ma cu pa nih cun nupi a ṭhit i a vapa le a fanu le an chuah thiam ning mak taktak ma kha pa kha atu lio ah um selaw padang a ngei bak lai pa le pa nih um lai Pathian minung hna na chuahkehnak in pa na si zongah na aw a ṭhiat te zongah boxing chin au chih law pa na si cun pa bantuk tein um ding nu si ahcun nu bantuk tein um ding si. Amen. Amen. Nu na si ahcun nem tein na um lai nu nu tein um lai nu in an i dawhnak cu nem tein um i mitthli te vun i thlak hi nu ahcun ai dawh tuk. Nu i kan por ngan pipi si ṭhawn tuk ralṭhat tuk ṭah duh lo va le zong a derh ngammi nupi cu a poi taktak si. Nu cu na nganpi zongah na thinlung tal kha ne tein na chiah lai i nan pa liang te kha nai tlaih lai i na mitthli te na thlak si cun pa thatham cu tilian fanh khi kan lo le mah khan na hei le khi tin kheuh phun le hmun phiah la lai bantuk cu kan in thong thatham ahcun nangmah cu khua na khua na sak lai. Kan nu hi keimah nakin a ngan lo mei a ngan i hi a caan ahcun um pherpher in ka tuai i ka duh paoh in ka ṭhial khawh. A sa he fak ei chung ka titi hlah ka nam ka rang hluan hi lentecelh in kai cel cu ka thinung sela cum thong ning la a rawk dih ko la cu te. Cucaah cun nu cu nan tisa phoih si pung zong hi a nem te si ca nem te na mu. Amen. Pa zong hi pa na si caah thangpin bia chim. Na kal zongah a pel khin pe hlah vik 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 kal. Cun pa cun mu pa hi hawi na tei lo hmanh ah mah hangso kan si hau. Der tuk zong a nga lo. Hi na pu ai a pu kho lo a nga lo. Cucaah pa cu pa bantuk tein um ding. Nu zong nu bantuk te hi Pathian nih a duhmi si. Biakam Hlun i thil a cangmi vialte hi hmailei chan i cawnpiaktu drama lawng te an si hi na hngal maw? Abraham te innchungkhar kha hi a ruang na hngalh lo ahcun na mawhchiat ngai hngal. Abraham a cu tarpa nungak no te va duh fa va poi i hei ṭhawl thul an nu nih hei ko cang hei ti hei kawh thul fa vun ngeih le cang te hei ṭhawl thul zumhnak i pa hi mi bon lo tiah chim hi a fawi te. Kha Abraham te innchungkhar khar hi nawlbia le velngeihnak kong sinpiahtu drama dingah dawkaw Pathian nih a rak chiahmi hna an si cu. Amen. Tuzan ah hin zei bantuk tahchunhnak chim hi dah na herhmi a si? Hi Abraham te innchungkhar khar hi na herhmi a si ve sual maw? Nawlbia tang i um a duhmi na si ahcun hi tahchunhnak nakin a ṭha deuhmi tahchunhnak dang vawlei ah um ti lo caah hi tahchunhnak hin Galati peng i ummi zumtu a simi nawlbia tang ah kir ṭhanmi vialte phoihpiak nakhnga ding caah Abraham le a nupi le a fale hmangin nawlbia tang um chiatserh a sinak kong phoih nakhnga ding caah tahchunhnak a hmanmi a si ti hi pakhatnak ah hrawmh kan duhmi hna si. Tuzan cu panga si lai lo pathum lawng si lai mu. Chairman pa i nuam tuk hi center chairman pa. Pathum ka ti. Pathum paoh hi a thin te hlah. Pathum hi saupi ka chim ahcun zan dang nak zong zong khan a sau kho mi si ko na tu pathum zong si lai a tawi zong a tawi te lai kha. A pahnihnak ah hrawmh kan duhmi hna cu the meaning of illustration. Galati peng ah Abraham te innchungkhar khar kha nawlbia phoihpiak nakhnga ding ca i tahchunhnak ah a chim. Asiahcun Abraham te innchungkhar kha nih hin zei set hi dah a kan cawnpiak duhmi si? A nupi ṭhawl le a fapa ṭhawl le a nu chun ṭhit le a nu tak ṭhit nih zeidah drama a kan piahpiakmi biatak cu an si ti hi a dot hnihnak ah hrawm kan duh hna i caang 20 le caang nganak kha van zoh hmanh. Cu thil hna cu tahchunhnak an si a ti cu. A fiang tuk. Abraham te innchungkhar khar Abraham nih nu chun le nu tak a ngeihnak hi tahchunhnak an si. Zeitintiah nu pahnih nih khan ee ti kap hnih biakamnak an langhter ee ti. Kap hnih biakamnak ti cu Pathian nih biakamnak nan vun hngalh khawh nakhnga ding ca tin ka vun chim lai i Eden dum ah khan Pathian nih biakamnak a rak tuah. Adam kha hi thingthei na ei ahcun na zei lai ti? Na thi lai. Na ei lo ahcun na nung lai a ti. Zeidah si ti ahcun Adam le Evi nunnak kongah Pathian lei felnak kha si loin Adam lei felnak kongah ai hngatmi biakam a si. Na ei ahcun na zei lai? Na thi lai. Na ei lo ahcun na zei lai? Na nung lai. Evi le Adam an nun lainak le an thih lainak hi anmah cungah mai hngat Pathian cungah anmah cungah ai hngat. Makha mirang cun conditional covenant ti si. Lai cun ahcun biakamnak a si. Kan fale zong hi ahcun biakamnak lawng te si. Kan hrin ciami kan fale zong hi na fel ahcun kan dawt lai, na fel lo ahcun kan daw lai lo cu si ko. Kan in hrinmi hna zong makhan an si ko. Kan in hrin hna pat tiah kei cu ka pa fa ka si tiah mithla bantuk khin nung law kan in ṭhawl ko lai. Ahcun lawng te si. Nain Pathian nih Abraham bia rak kam ah khan sa a cheu i sacheu lai ah khan Abraham kha a lut lo. Amah Pathian lawnglawng a luh caah Abraham na fel zong ah fel lo zong ah mah ram hi nangmah le na tefa kan pek hna lai i cu na tefa chung cun rocotu pakhat kan pek lai a timi hi na fel ahcun si loin na fel lo ahcun ti si loin na fel zong ah fel lo zongah Kanaan ram kan pek i na chungin rocotu a chuak lai tiah bia kan kamhmi hi na fel le fel lo kong ah si lo, keimah lei cungah ai hngatmi si tinak ca Abraham ka sacheu lai fang ah lut lo. Amen. Amen. Cucaah nihin ah van kan kai lai kan timi hi na fel ahcun na kai lai, na fel lo ahcun na kai lai lo timi biakam cung in a dirmi kan si lo. Amen. Jesuh nih biakam fehternak ca i cross i a thisen a luan ah khan a vailamtah na put na bawm maw ka ti a hal na ti ah khan nangmah nih ti thor ti din awk na pek ṭung lo. Nang le kei cu Abraham bantukin pei sualnak chungah kan ngut lio ah amah lawng nih kap hnih biakam fehternak caah a lim dih, ka lim dih cang a ti kha. Cucaah nihin i van ka kai lai kan timi hi na fel ahcun na kai lai, na fel lo ahcun na kai lai lo timi biakam cung an si lo. Na fel zongah, fel lo zongah a biakam na zumh caah biakam ning tein rocotu na si lai ti tu khi si. Amen. Makhati ka vun ka tlaih piak lo a fiang bak lai. Na tlaih lo ahcun lung ah na fiang kho lai lo. Pathian minung hna, tuzan i Pathian rocotu ah ka cang ka timi hi ka fel te ahcun ka co te lai, ka fel lo ahcun ka co lai lo timi biakam cung a si lo. Kan chimh hna, ahohmanh hi thlankhor kan luh tiang sualnak lo tein a um khomi ahohmanh kan um lai lo. Amen. Biakam hlun minung ka vun chim ta hmanh lai. Adam a nupi duh ningin a um kalmi nupi pakhat te hmanh uk kho lomi si. Noah minung panga ruk hmanh uk kho lo i zu a ding i taklawng in thlam ah a rilmi pa si. Abraham nupi a ngeihchun te mangṭam a tlun fate siangpahrang kip sinah a pawngmi si. David Pathian nih ka thinlung a keng a timi a chim thiam bikmi siangpahrang, a man after my own heart, ka thinlung a keng bakmi siangpahrang a timi pa hi nupi ti cawk lo a ngeih bu ah mi nupi a chuh i an pa hngawng a pheh. Tuak tuah. Solomon siangpahrang vialte lak i thlacam a thiam cemmi siangpahrang a ṭuan ka te ah Pathian nih zeidah na duh ti? Bawipa, rumnak ka duh lo, minthan ka duh lo, fimnak ka duh. Cu fimnak ka duhmi zong cu na mi vialte he ningcang tein ka hruai khawh nakhnga ding caah fimnak ka pe ti. Pathian lung ah ton tuk i fimnak, rumnak na ka hal lo caah aa za tein kan chap dih te ti. Vawlei cung siangpahrang vialte lak a min thang bikmi, a fim bikmi, Pathian nih a hleice in a thawmhmi siangpahrang si. A bo ah ta zeidah tuah? Nupi thongkhat ngei. A chantan ṭim hlan hi temple Pathian ca a sa nain a chantan ṭim hnu hi siasal temple sak in a caan a hmang. Van a kai hnga dingmi kan timi pawl hi an nun soi awk um lomi minung ahohmanh an um lo. A sullam vun fiantak ka duhmi cu van na ka lainak hi na fel caah si hrimhrim lo. Na fel hrimhrim lai lo. Na pianthar hlan zongah na fel lo. Na pianthar hnu zongah na fel hlei lai lo. Ka fel na timi hi cu minung mithmuh lawnglawng pei na fel ko cu. A chunglei na fel ṭung lo. Ya thlarau thlalang le ne zoh lo, thlarau thlalang tha te ne zoh lo. A ho hmanh a felmi kan um ṭung lo. Ziah na fel lo hi nai hngal lo. Amen. Amen. Nangmah le keimah cu chim lo Job patar pa hmanh nih Bawipa ka mit in nungak no tete ka zoh peng, ka zoh ti lo nak hnga ding cah ka bawm tiah ti a piatana cu zei tar hnu i nungak a zat lo khi si. Minung hi fihnung pe kan si cu. Thilnung vialte lakah fihnung cemmi minung kan si. Mah cucu maw tuahsernak cun van cu kai cu na hei tim. Makha pei Bible nih mah hngal lo, mah hngal lo kan si caah mah kan i hngalh khawh nakhnga ding nawlbia i zoh tuah hi hi aw ya fih kan nun tuk ṭung. Keimah hmanh hi thlalang nganpi lam hlapi kei bi ahcun ka saṭal cu. Aw capo so biatak mu lam hlapi ka sin. Zatu hi masu bu pei ka si ko lam hlapi thlalang kai zoh cun thlalang ka naih deuh deuh ka naih deuh deuh i e Si taktak cang ko hi ta. Si taktak cang ko hi ta. Tar le upa timi cu da ve ka ti. Nai tein thlalang kai bi ahcun ka sining taktak a lang. Lam hla pin kai bi ahcun ka no peng rih, ka ṭhawng peng rih, a dawh zong ai dawhmi ka lo. Pathian he kan i naih deuh paohpaoh ah hin fih kan nun kan i hngal deuhdeuh. Lam hla pin Pathian he kan i komh tuan pei. Miding bik, miṭha bik kan rak lawh a si ko cu. Hallelujah! Saul a rak si lio ah hin Paul hi Saul a si lio ah a rak ding tuk a thi khuk vialte kha zuamcawh dih hna. Keimah nakin nawlbia zul kho deuhmi ho deuh. Tuahsernak in dinnak he rak chuak selaw ahodah a ka zuamcawh ngammi um lai? A kut dong khan sawh dih hna. Sinain Jesuh a ton hnu ahcun kha ka tuahnak vialte kha caw ek rang ek tluk ah ka chiah dih hna ee ti. A donghnak ah a pianthar hnu ah timi cu keimah hi vawlei cung misual vialte lakah misual bik ka si ee ti. Amen. Jesuh an rak i ton hlan ah khan sual pop lo, sualnak tuah bal lo, a ran bak i a rangmi ai hmu. Jesuh an i hmuh hnu ahcun vawlei cung mi vialte lakah misual bik ah ai hmuh kha thlarau lei in a rak puitlin bia tu si. Hallelujah. Hallelujah. Cu tluk i dinnak kong i tahfung i tahtlak lomi minung hi zeitindah tuahnak hin khamhnak ka co lai ti hi kan chim ngam ṭheo rih ti hi tuzan ah hrawmh kan duhmi hna si. Hi cu kap hnih biakamnak kong kha ka vun hrilhfiahmi si. Biakamnak hi unconditional le conditional covenant si. A cheni zoh in ahcun biakamnak le zongah biakamnak si. Nihin i khamhnak thawngṭha kan i bochan i khamhnak thawngṭha biakamnak cungah kan dir i van ka ta si kan timi hi ahcun biakamnak ah dirmi kan si lo zongah biakamnak ruangah van ka ta si kan tinak a ruang si. Amen. Amen. Nina hika hihi keimah nakin nan no deuh zongah cuti pipa no theng lomi ṭhirual dengmang si sakaw. Nan innchungkhar khar ah kannih cu kan innchungkhar piahtana kan tong ti bak lo te min nan thu ngam la maw? Nan thu ngam la maw? Aw, nanmah nan vun i hngalh tak lo ahcun nan thu cu zuk ko lai. Nan kanmah kan i hngalh ahcun ahohmanh hi thlankhor kan luh hlan lo sual ti lo dingin min thu ngam ding hohmanh kan um lo. Amen. Amen. Pastor pa cu thu ngam men ko la aw. Thu ngam lam ah hmaan tuk biatak a pemh tinak si. Ahau hmanh khumvei atu tiang ka fel i khumvei zong ka fel lai, vei chin zong ka fel lai, ka thi tiang ka fel lai tiah a ti ngammi kan um siah cun John bia ka lak cun kuat khat John dal khat cang le cang ko cun mi hrokhrol na si, na chungah biatak um lo. Amen. Amen. Zeitik poah ah a tlu kho zungzalmi kan si. Kan tluk lomi thlarau na kan domh ca tu a si. D.L. Moody nih a pawngah zuding pa lamkam ah bawh a hmuh ti si. Aw Bawipa, keimah zong amah bantuk bak in a rak ril dingmi ka si nain ka ril lonak hi na vel in na ka domh ca a si ti. Keimah hi zu tama he kan i dannak zeihmanh um lo. Asinain lamkam ah ka bawh lonak a ruang cu Bawipa in a vel in a ka domh ca tu ah zu ka rit kho bia hi si. Hallelujah. Hallelujah. Ni na van ka kai lai ka tinak a ruang hi zong ah biakamnak cungah ka nun ka ṭhumh caah Jesuh thawngin van ka kai lai. Keimah fel le fel lonak ruangah si lo ti hi kap hnih biakamnak kong ah vun chim ka duhmi si. I Abraham nih nupi pahnih a ngeihmi kha biakamnak pahnih an si a ti. Pakhat cu zongah, pakhat cu ahcun biakamnak a si a ti. Cu a nupi pahnih kha kap hnih biakamnak an si. Sarah Hagar kha Sinai tlang a si e ti. Hagar nih a kan cawnpiakmi cu Sinai Tlang a si ee ti. Sinai Tlang cu atu lio i Jerusalem kha a si ee ti. Cu Hagar nih a hrinmi vialte fale kha sal an si dih ee ti. Hagar cu Sinai Tlang a sawh. Sinai Tlang an zeidah ra? Nawlbia pahra ra. Nawlbia a zulmi vialte hi sal lawngte an si dih. Cucu pei Bible na chimmi si. A fiang maw? A fiang tuk. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Nawlbia hi salnu Hagar a rak si cu. Hagar nih a hrinmi paohpaoh cu a chuah thiam zongah sal, a der zongah sal, a mom zongah sal, ca thiam zongah sal. Nawlbia tuah ai timmi hi kan nun ai lo lo cu a cheu cu nan rak fel tuk cu na fel zongah zei sal na fel lo zongah zei sal Nawlbia, nawlbia tuahnak in Pathian lungton ai zuammi paohpaoh hi ho fale dah kan si? Hagar fale nan si ti kha a kan cawnpiak ee ti. Cu Hagar fale sal a simi hna cu atu lio Jerusalem khi si ee ti. Nihin ah Jerusalem ah va kal law nawlbia kha an lupawng ah an i ponh cu. Kan computer le zelo khi slide thunak khi ngei sila siachan na vun ka bawmh hnga i Matthai ah Jesuh nih Farasi pawl a timi hna cu nannih cu thla nan cam tikah nan cal in nan i met nan i metmi nawlbia chiahnak kuang kha bawm kha nan nganter e tiah a ti. Israel mi hna cu an puai an kal tikah an cal ah hin bawm te an i ṭem chih. Bawm te an i ṭem chih cu bawm te chungah cun nawlbia an senh cu. Nihin ni tiang hi Jerusalem i ummi Israel mi vialte khi nawlbia bak kha an cal an i ṭem, an ban ah an i ṭem. Nawlbia ka si khawh chung te khan an zulh i Messiah zeitik dah rat lai tiah Jerusalem in tu hi Jesuh an hngah lio si. Makha hna pawl kha mi zeidah an si? Hagar fale sal an si ee ti. Amen. Nihin ni tuahsernak a otmi Jerusalem a ummi vialte kha nawlbia ai bochan i Pathian lungton ai timmi vialte kha Jerusalem Sinai tlang Hagar kha si ee. Oh, atu lawng dah mi hi ka rak theih ee. Oh, a ruak pei kan rak hngalh lo hi kan pale le kan siate nih an rak kan cawnpiak lo caah a si. Sihmanhsehlaw kan Pathian min thangṭhat ko seh. Tuzan ahcun kan fiang cang. Nawlbia hi Hagar hmanthlak a si. Hagar nih kan cawnpiakmi cu nawlbia Sinai tlang, Sinai tlang ah zeidah an lak? Nawlbia pahra an lak te hi tuzan ah hrawmh kan duhmi hna a si. A tangah khan van zoh law 26nak sihmanhsehlaw van Jerusalem cu a luatmi a si i amah cu mi vialte nu a si ee ti. Hagar kha nihin i Jerusalem, Hagar kha Sinai tlang nawlbia nu tak cu Sarah cu ho nih a si ti cun van Jerusalem kha a si ee ti. Hallelujah. Zeicahtiah annih cu zeitindah rak auh a si bal ahcun Sarah kha maw hring lo tiah auh a rak si cu. Fa rak hrin khawh lo tik a rak cin tikah maw hring lo nu nang nau ngan fah a tuar bal lomi aw na tha nuam tuah zeicahtiah fa tampi na ngei cang kaltakmi nu na rak si nain atu cu fa tampi na ngei cang ai ti kaltakmi nu cu nan vun thei ma Abraham nih khan zeitik ah dah kaltak nupi no deuh vun ngei ah khan ho dah kaltak Sarah a vun kaltak ho dah vun fu Hagar a vun fu lio khan kaltakmi nu hring lo nu tefa ngei lomi nau ngan fa tuar lomi Sarah nang cu kaltak na si ee asinain atu cu na tha nuam cang hring fa a hringmi Hagar nakin tefa tam deuh na ngei cang ee ti hallelujah cu Sarah fa cu hodah kan si ti kanmah vialte a piangtharmi hi Sarah fapa le le fanu le lawngte kan si hallelujah hallelujah cucaah Sarah nih fapa a vun ngeihnak hi zeitindah a ngeih ti cun thisa na ngeihmi si lo ṭannak zong na lak a ngeihmi si lo biakam ningin a ngeihmi si. Zeitindah Sarah le Abraham nih fapa an ngeih te cun Pathian nih pei a kamh hna cu. Fa zeihmanh a ngei kho lomi an si lio caan ah fapa rocotu kan pek hna lai tiah a rak kamh hna i an rak zumh bak caah cu a biakam cu Pathian nih a tlinter hrimhrim a hau. Abraham a phopian zong a tlinter, an nu a phopian zong a tlinter. A ruang cu Pathian cu biakam let bal lomi Pathian si. Hallelujah! Ni na van ka kai lai kan tinak hi kan i thelh caah a si ṭung lo ee. Kanmah nih lam kan hngalh caah kan thiamter thulh caah kan timi si lo. Jesuh nih pei bia a kan kamh caah van ka kai lai kan ti ko cu. Ni nih van ka kai lai ka timi hi khoih lo ka khoih le verh lo ka verh caah si tung lo. Thawngṭha pei ka theih cu Jesuh nih bia a kan kamhmi cu nan caah ka thi, ka thihnak ah nan thih ve, vui nan um ve sa cun ka thawhnak ah kan thawhpi hna lai. Thi hmanh u law nan thi lan lai lo kan thawhpi hna lai tiah thawngṭhan bia a ka kamh kha pei ka zumh i cu ka zumh ruangah van ka kai lai ka ti ko cu. Kai thelh ca ka timi si tung lo, ka fim hlei ca ka timi si lo, amah nih pei bia ka kam ca a biakam ka lak i a biakam ning van ka kai lai ka ti ko cu. Ka fel zongah ka kai lai, ka fel lo zongah ka kai lai. Ka kai lai nak le rocotu fapa ka sinak hi keimah lei in a chuakmi fel le fel lo ruang si biakam ruangah si. Hallelujah. Hallelujah. Mah hi nan fian lo a si siah cun Pathian nih khi dang deuh i nan theih khawh phun sia an thlahpiak hram te hna lai. Beibawmtu ahcun a cang te ko lai tiah ka zumh ko. A fiang bak ka ti. A fiang ko lo ma? Hi leng fiang cun zeitin hme? Kawl holh in dah ka be ti dah lo ah? A fiang bak tiah ka ruak. Asinain a tang rihmi cu na zum le zum lo tu kha cu zeitindah hngawng dih cun zumhnak lung cu Pathian sin cun pei a ratmi si cu. Cucaah cun Pathian tu nih lam an hruai hna selaw Pathian minung hna a rak fiang tuk. Sarah le Hagar nih hin nawlbia le biakamnak an rak langhter. Lai piangthar pawl ka sia nan herh tukmi cu thlan van cam cu mu nu bu pawl khuazei khuazei nu bu pawl khi ka ti lo aw thlan cam i naruk ni rawl ul selai an ti an vung chuak i mah ni cu tlawm nawn tein chuak an ai puang ai puang ma khan thlan van cam khan hallelujah ti phong ha pheng hallelujah le tuang beng le chum le cang rial le view le rak cu ke lo khan ai thuan mo kan pastor te hi bawipa revival mo kan nubu hna hi bawipa thlarau zawn ruahnak oh bawipa hallelujah mah kha zei si te cun thlarau aw si lo ai puan lawng ta si kha thlarau aw zei mah kha nu nubu thlacam mi kha an ai puang tuk i ai puan aw lawng ta si kha bantuk thlacam kha inn cung cu chim hlah hi a cung deuh hmanh a phan lo mi si Zeiruang dah mah kha minung tlawm deuh an rat ah na ai puan in na view rak te cun i hneknak in a rami na si ca si. Thlarau hruainak si loin nei hne thla na champa khan ho na zo a ra lomi kong khan na ruat in na ai puam ah khan na hallelujah thannak ka si. A hmaizarh khan susui nu kha rat ai tim ve. Ai tim ve na nai thawh i na vun sik ciammam i ka dua le nubu upa si thlacam zong i hnek awk si rawl ul zong i hnek awk si hnek kong na vun chim khan na vun so i ka pehzul lai timi cu a cal ah bo dihlak in na so hmaizarh kha ung ra ti ve hoi lo nihin Laitlang i Laimi Khrihfa kan zumtu nun hi hnek bu bak in rian a ṭuanmi kan si. Kan zumtu nun in hnek in a rami si. I pumh awk si, i hnek awk si, i sum awk si, awk si lawng te maka kha thlarau le tisa kan fonh i kha hna pahnih kha zeitik hmanh ah inn khat ah khuasa ṭi kho lomi an si. Amen. I hnek ti hlah. Pumh zong hi i hnek hlah. Thlacam zong i hnek hlah. A thih tu khan thih. Thi law thlarau nih e pumh caan si ti an vun hngalh khan mithi cu huam lo zong um lo caah thlarau tu nih khan det det tiah in hruai biakinn kha ra phan ko. A pha khan ho dah phan ho dah phan lo ti kha check hlah. Nangmah rian so duh panga phan na seh duh pahra phan na seh a phan mi te chungah khan i lawm lo Pathian ka thangthat ko. Amen. Thlarau nun Khrihfa nun kan tim hi kanmah nih kan i hnek i kan tuahmi khi so kan chung le na chuakmi thlarau hruainak tun a parmi khi Khrihfa nun a si ti hi hrawmh kan duhmi hna a si. A dot thumnak ah hrawmh kan duhmi hna cu caang 20 le caang nganak kha a donghnak a si lai i U le nau hna kannih cu tiah a ti. Khan cun a pakhatnak ah caang 20 le caang khatnak kha tahchunhnak a chimhmi hna, 24nak kha tahchunhnak i a sullam, 28nak khan a tanglei kha Mirang cun application of illustration. Abraham te innchungkhar khar kong kan vun fian dih hnuah kannih tah zeitindah kan nun lai timi kong kha a vun hrawmh hna i cute cu a donghnak ah vun hrawmh kan duh hna. Kannih tah mi zeidah kan si? Abraham te innchungkhar khar ahcun Sarah cu maw kan si, Hagar maw kan si, Ishmael maw kan si, Isaac dah kan si, sal fale maw kan si maw, rocotu fale dah kan si ti hi a tang bik ah vun hrawmh kan duh hna i u le nau hna kannih cu Isaac bantukin Beckham fale kan si e ti. Amen. Amen. Caang 20 le caang kuanak. Sihmanhsehlaw taksa in hrinmi nih cun thlarau in hrinmi fale kha a rak hrem bantukin atu tiang zong kan si ko ve ti. Hagar le Sarah nih an hrinmi fapa pahnih hna kha kum zeimawzat Abraham inn ah khan khua an sa ṭi. An i rem lo, an i hrem. An i hrem bantukin tisan ka vun chim ta lai i an i hrem bantuk nihin ni tiang Khrihfa le Muslim kan i hrem peng. Khrihfa zong nihin Muslim hi ti cawk lo an rak thah hna. Voikhat cu Philippine ah kan nu he international conference ah ram zeimaw sila ram 25 sila ma cun speaker an ka sawm ve ka va kal kan va kal i kan nupa in Manila thawngtha cu kan chim i mah cun kan hawipa pakhat nih thawngtha chimmi cu Vinal kha vun piah i kannih atu Muslim a vei ah khin Philippine ah khin Muslim state timi um ram hmete state fate makha Muslim state kha missionary zong nih kal an ṭih thah an hmang tiah Khrihfa min in Muslim hi thah kan hmang tiah kan ruah hna a tlangpi in. Sinain cu Philippine pa nih cun tuanbia a vun phawh i vawleicung ralpi pahnihnak ah khan Khrihfa mi vialte nih England ral nih khan Philippine i Muslim a thahmi hna ral kha hmanthlak ṭhing kha vun phawh i Khrihfa mi nih Muslim hi banluang sam bak in an rak sam le hor an rak thlak. A tam taktak a si. Zoh u, mah hmanthlak hi aho nih dah aho a thah hmasa? Muslim nih maw Khrihfa thah hmasa maw Khrihfa nih dah Muslim kan thah hmasa hna ti kha tuanbia vun phawh ciammam i Mirang pawl cu anmah nih that hna sehlaw bong an lu nih khun i ningzak te khan an um. Zeidah cu tuanbia cu ka vun ṭawh tak tiah cun thah a rak hmang hmasami hi kanmah Muslim nakin kanmah tu hi kan rak si. Muslim hi tampi Khrihfa nih hin an rak thah ve hna. Cun ai vun i thleng i Muslim zong nih Khrihfa kha tampi an thah hna. Cucaah vawleicung hi mifim pawl nih research an tuan lehla tikah bata hi hi phioh kho dih usalaw ramkip ah hin biaknak ngei lomi lawng te si usalaw bata meh naingan kan ser khawh si cun vawlei a dai lai ti an ruahnak si. Mah cun vawlei cungah hin Khrihfa zong ti hlah seh Muslim zong biaknak ngei lomi lawng te si usalaw kan i rem ko hnga. Kan i rem lonak a ruang he biaknak nih a chuahpi tiah mifim tampi nih an ti. Bible na zoh tu cun si naisai hlah minung ruahnak kan vun hrawmh hna bia si. I Hagar fa le Sarah fa hi hmunkhat ah an rak um kho lo i atu tiang i doh a si bantukin thlarau thil le tuahsernak hi zumhnak in le thlarau in kan comi zumhnak in le tuahnak in kan comi thil pahnih hi zeitik hmanh ah an kalṭi kho lo. Chiahṭi phung zong a si lo. Thlarau nai bochan ahcun thlarau bakin a hram in a line a dongh tiang na kal awk si. Tuahsernak a si ahcun a hram in a line a dongh tiang na kal lai i a donghnak ah chiatserhnak kha na zun ve khi hau. Pathian minung hna tuahsernak le nawlbia ka tuah lai timi le zumhnak hi kalṭiter khawh phung a si lo. Zei he dai lo Isaac le Ishmael khua an sak ṭi lo bantukin zumhnak le tuahnak hi hmunkhat ah fonh in hei zumh cu ka zumh ko nain tuah pah ve lo ahcun ṭan pah ve lo cun timi he hin zeitik hmanh ah khua a sa ṭi kho lomi an si. Hallelujah. Hallelujah. A tangah vun timi cu Sarah fale Hagar fapa khua an sak ṭi khawh lo bantukin caang 30nak ah Cathiang nih salnu le a fapa kha ṭhawl hna. A ruang cu salnu fapa kha rocotu a si lo ee tiah a ti. Cucaah cun rocotu a si lomi Ishmael ṭhawl a hauh bantukin rocotu a si lomi Israel Ishmael a hringtu Hagar zong kha ṭhawl a hauh bantukin rocotu i an canter lotu thil vialte kha Cathiang nih hlonh dingah a kan cawnpiakmi a si. Tuahnak hlonh cang, dinfelnak hlonh cang. Keimah tein dinnak ka tuah ti hi ziah na hlonh khawh lo? Hlonh cang. Cathiang nih ṭha tein a kan cawnpiak i kanmah lei na chuakmi tuahsernak le dinfelnak in Pathian lungton khawh a si lo. Amen. Amen. Nangmah nak ding ding, nangmah nak fel fel, nangmah nak mirum tampi, nangmah nak i sikan a ngeimi tampi zong nih tuahsernak in van kan kai kho lo ti hi an cohlan ciomi dawk a si. Amen. Paul nih Abraham te innchungkhar kha hmangin biakamnak le nawlbia kong hi cuai a thla i Abraham te innchungkhar in a langhter. Kannih cu Pathian a ṭha, rocotu si lo ding kan si nain a vel le a dawtnak ruangah kannih cu Isaac he a roco hawi, Jesuh he aa roco hawi, Sarah fanu le fapa Bawipa nih a kan canter. Hallelujah. Hallelujah. A bia thluachuah petu kan Pathian a min thangṭhat in ko seh.